Twebwe muri iri tangazo ibintu twashatse gushikiriza igihugu n'amakungu nuko twebwe ku cambere kw'ifungwa rya Bob Rugurika ka bashingwamanza tujejwe guharanira ikurikizwa ry'amategeko mu gihugu, no kuri ivyo bintu vyaratubabaje gose. Mushima vyaratubabaje, twari tumaze kugira ico tubivuze ko Bob Rugurika bakimuhamagara kuja gusigura, gutanga umuco ku vyo yavuze, mu nyuma bakamuhamagarika. Wararongoye urwego rwacu ico gihe yaragize ico ashikirije. Ico gihe twagira tuti yafashwe na parquet, tukagira tuti kumbure ikibazo ciwe, dosiye we niyashika imbere y'umucamanza, hageze ko yiga yuko muri iyo dosiye hariho ibintu bikwiye Bob Rugurika yokurikiranwa ko niho ashobora kuguma apfunzwe. Twari dufise icizere yuko umucamanza wewe atoshobora kwiga iyo dosiye, agafata umwanya wo gusoma amategeko, akabona yuko ata kintu gishobora gupfunga Bob Rugurika. Mugabo rero amajeze kuja imbere y'umucamanza, akumvirizwa, afise n'abashingwamanza bamufasha, tukabona hasohotse ingingo yo kumugumiza apfunzwe, nukuri ivyo bintu vyaratubabaje cane. Twaseye nk'abagwa mu gahundwe, kuko kuvyo tuzi gushika ubu Bob Rugurika nta kintu na kimwe ariko arazira. Nukuri kuvuga ko yohogwa ivyo yashikirije kandi ari umumenyesha makuru, reka basi iyo bapfuma bamurondera ko bomukurikirana ku vyaha bijanywe na rirya tegeko rijejwe rigenga umwuga w'umenyesha makuru, hoho tugira tuti bari kuraba yuko ivyo yavuze vyoba bijanye n'iryo tegeko. Ariko n'iryo tegeko siryo bakoresheje, bakorekeje igitabo mpanavyaha gisanzwe. Tukagira tuti nukuri Bob Rugurika ariko ararenganywa, ariko yari kagerageza gufasha kumenya ukuri kuri barya babikira batatu bapfuye b'abatamakazi bibabaje gose. Twari tukagira tuti iryo tangazo rero twarisohoye n'ukuri dusaba ubutungane dusanzwe dukorana n'ukuri ko bwo kwikubita agashi bukikebuka, kuko ingingo nk'izo n'ukuri ntizibuha iteka, ntiziha iteka igihugu, ntiziha iteka Abarundi n'ukuri.